442. 442. 442. 246. 246. 246, 246. Ithum ngarai mamanda program hi haophok khavai sāsa. Latluishitta rāzangkahai delegates bing, invitees bing, yorlabing, langmeida khuiwui mibing, nathum saikorali Aphung Baptist Church wui centenary li welcome sāluishit leiya. Ina pao kashā thākha kaikhava angayā hi tara thuimangshonei da mathāda mangasāmkhuimanei da pao samphanga. Kaikhana chi mathāda mangasāmthuda service lila manangrarthu kaji mila zanghaowa da pao shāda lei. Kha thāda chi, mitrei khamayonwui ringkaphā ringkashi chi thāda chilākmanei da ithum khuimilaga, kachot hila khāngrumlaga ithum hi mitrei hi mayonvāsa da nathumli request sāluishitta lei ko. Ngashun kasā atam sāhaokida ara khamengna manganārarthuwui message la kajila zangsāpaiya. Kha hili akha request sāhaoga, aja ishiwui centenary wui live coverage zatmida leiya. Ithum YouTube channel li, ithum The Tangkhul Express da theiser leira, ashina live coverage sāmida khaleina, chiwui vangla ningshiya. Da live coverage li zatmikahai kaji hiva nana arui sāda khalei hi thāda theilākki kajina. Chieina ning kashalāk eina pammisa, singutlaga mazangsāngaiakhava YouTube li, thāda forever record sāki kajina, YouTube li singutlaga mazangsāngaiakhava katonga ning khariklāk eina pammisa kaji hi nathum katongali request sāluishitta khaleina. Okay, ishiwui ngashunwui program hi thāda zatda khavai sāsa. Choir City Sirarakhong Baptist Church na pammiluishitta leiya. Haokaphok laali ithum theme song KKL number 98 hi sāngarumra. Haokaphok seihāli Reverend Arthur Khamrang, Pastor Tora Changta Baptist Church na sāmira. Chiwui thili ishi local pastor na presentation wui atam kashika khuira. Chiwui thili ithum thotchan kala souvenir hi khalāmira, chi Reverend Colin Ramson, Pastor Sirarakhong Baptist Church na khuimira atam chi. Chiwui thili ithum masot laa hi choir wui eina nganāngarumra. Greetings hi khaniwui eina nganāngarumsa ithum. Reverend Ramreingam Ngalung, Pastor Ringwuiram Hon, former pastor, Aphung Baptist Church. Kakhaneli Kuira Lungmi Ahum, former pastor, Aphung Baptist Church. Kakuplali KKL number 491, kakup seihāli Zion Phungshok, Associate Pastor, Sinakeithei Baptist Church na kakup seihā hi sāmilaga ithum program hi thāda zatda khavai sāsa. Ara ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda theme song KKL number 98 hi sāsa. Chi kupailaga Reverend Arthur Khamrang na haokaphok seihā sāmi. Seihā sāsa. Miyur mizat saikorali leikashiya ithumwui Proho Varivara, aphung ramsom morei lungli tangmang ting eina okthuida leilakha, Khristawui huikhami chānpaowui paokaphā rāshungda, ithumwui leikashiya Awo Mongthei kala Awo Phanitphangli rāhoshoklaga, anina athā yaosangmi kahai chieina ngasoda, Khristawui church shimphung semkāmida, aja zingkum 100 kashung kahaiwui nitrei ithum ringphālāk eina mayonda lei. Ayā ngazinwui eina thuilaga, arui ngashun hi rāshungchaoda, ithumna nali ningkashi masot shākhi khami saikora hi nana khuimilākra kaji hi ithumwui shitkasangna. Aphung Baptist Church, nawui ningkatong chiwui alungli nana thānrāmi kahai nganaorāmi kahai, nawui matakhak kahai lukhamashan leikashi sokhami saikora chi shānkhuilaga, aja Proho, nawui ningkatong chi ithum phaningungchingda leiya da shākhi khami atam samkaphang hi naming tekmatei khavai vang ngasālākranu. Aphung Baptist Church zingkum 100 kashung kahai hi, zingkum shānlaga zingkum 100 kashung haira kachimang maningla, church hiwui yaonaobing, nawui miyurbing saikora hi Vareshi rarkahai, kashung kahaiya Vareshi ngasāda, nawui kharin chiwui alungli mapung phālāk eina shākhi mikashapa church ngasāngasakmilu. Khangazan khavāt kayākha leisālala, mikumowui maningtong kharar kayākha leisālala, nawui ngachon khami chiwui mangā eina kashungmeida nganingkashap, pangshap sangkhami chiwui alungli khangui, khayon, makakashung khavāt saikorawui eina ning ngateikhuilaga, nali hamsangchaoda mapung phālāk eina kashung kahaiya, rarkahaiya church akha sāda nganingkā ngasakmilāklu kaji hila pomida lei. Proho Varivara, arui ngashun atam hitharanla ithum nali ningkashi masot khami eina ngasoda, nawui yao kahoma khani, apam hili rida yao homkasā nawui rao khanina kasatsangkida khalei saikora hila nawui lukhamashan, ngachon khami, sokhami lungli athei khamatheiya atam sokhamiya pung khangasāngasakmiluishitlāklu. Hithāda sāda, arui ithumwui khokharum atam hili singkāki kaji otsin katonga hila nana nganingkhami, thānkhami, ngachonkhami chiwui alungli mapung phālāk eina ithum khokharum otsin hi singkāda, nawui miktāli khuisangkapaiya khamashung eina kala manglā eina khokharum khangasāngasakmilu. Saikora chi nawui ming tekmatei khavai vang ngasāranu. Huikhame Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ara presentation atam hi local pastor na atam khuimiranu. Kasā atam sāhaoda, sākasai jihaowa mikumo yang. Ringphālāka, ngashun atam hila hithāda Varena khamathā atam ithumli samphang khangasak chiwui vang Vareli ningkashi midalei. Hunnakha presentation wui atam khuikhavai sāga. Angayā tara chungda mangkakhuibingla, ngayā mapikakhuibingla centenary wui sokhami ngasāranu. Arui rimeithuida ithum atam mazangkhavai, arui ngashun hiwui ithumwui history release sāmikida khalei ithumwui leikashiya Ojā Reverend Colin Ramsan, Pastor, Sirarakhong Baptist Church li, church na, Aphung Baptist Church wui member saikorana, ithum Mother Church wui yaokahoma akha sāda, khayākashi leikashiwui pānglānnao hi sāngaida khaleina. Chieina ojāna mangāshong chotlala, hunnakha rāmilaga, ithumwui gift nao hi khuimikhavai sāmilu. Cho, ningshihaira. Hi eina ngasoda ithumwui Mother Church wui pastor wui concern eina, aja ithumli leishilāk eina, lumlāk eina, ithumwui khokharum thānmida khalei choir binglila, choir master na thānlaga, ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Atam akhali, Aphung Baptist Church naoshinao sāda leilaga, ithumwui leikashiya Shirarakhong Baptist Church hina avāva sāda, avava sāda, leishilāk eina, kala lumlāk eina, nganaokāmi kahai Aphung Baptist Church member bingna mamalaipaimana. Chivang eina, aja ithum inao mayara kathāda okthuida leikhala chong kaji, ithum church li unglaga, ithumwui kharing kharakla ungyangkhui, kala ithumwui phanit, phanao, phanit sāda khalei hiwui alung hilila, ithumli ringphālāk eina, Varewui tui chi ithumli ungthānmida sokhami kachungkha samphang ngasakda khalei chivang, ithum Shirarakhong Baptist Church wui choir binglila kachungkha ningshida leiya, church li ningshida lei, chieina Aphungna khi sāmiura, khi miura, mikhavai maleimana kathālala, Aphung Baptist Church wui centenary li Mother Church la saruk ungkhuilāk kho kajiwui memory sākhavai, Aphung Baptist Church na tara phumkhavai hamnao akha ngaranmihaida lei. Te chieina choir master na khuinika, pastor na shokhuinikhala matheimana, akhana shokhuimihaoranu. Cho, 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 ningshihaira. Chiva choir seat li mahaipaimana, chiva haimihaolu. Tan mathang mathang tā mamānsa. Aja ithumwui ram hili, ram wunga sāda khalei, ithumwui Ungchipen Horam, kala awui in charge eina leida khalei, amei, arui aming chi. Oh, Penmiso Horam, mei, mei, Penmiso Horam. Thāda leikashiwui, kala khayākashiwui azak sāda, ithumwui Aphung village wui headman lila khayākashi mingaida khaleina, chieina church na khikha maningmakho kathālala, nawui kathān chiwui alung chili, ithum church ringphālāk eina, leiyālāk eina okthuida leikho, kala centenary samkaphang kho da, leikashiwui azaknao hi awungalila chitheingaida khaleina, chieina village wui headman na pānglānnao hi rākhuimiranu. Lemla. Thāda akhana thāda nashi mikapai akhana thāda shokkhuimihaolu cho. Laga thā. Ningshihaira, kakhaneli ithumwui village chairman, village wui chairman sāmida khalei amei Edner Ahum, alila khayākashi chitheingaida lei, chieina anala somiranu. Ara ithum thāda mathang sāda, Aphung Baptist Church li 1932 wui eina 2022 hi rāshungda, yaokahoma sāmi kahai athum saikoralila church na khayākashi chitheingaida lei. Chieina ina thāda pātā mamānke, thāda masā marārarsālala, thāda shimkhurwui mibing china thāda shokkhuimi khavai, thāda hila chihānluida lei. Chungkhameina, Chungkhameina ishi Aphung Baptist Church wui former pastor bing mawon sāthuiser kahaina. Khani kathum, okpeilāk eina okthuida lei. Shim, pastor bingwui mahut eina church nala holaga ungzangda khaleila leipapamda lei. Chieina thāda mashā maningsālala shimkhurwui mibingna thāda khathakmeida shoklaga shokkhuimi khavai sāmilu. Chieina, number 1 li, P.S. Phanitphang, Aphung, 1932 to 43 eina tangda ana pastor sāmi. P.S. Phanitphang, Aphung. Kamla. Makakha thāda church na ngarānmihaora. Kakhaneli R. Peter, Lamlang Gate, 1944 to 43. R. Peter. Shimkhur mi lamramla. Ai, thāda church na ngarānmihaora. Thāda rāda leikha thāda mathang mathang shokmimanlu. 3 li R.S. Malungring, Somdal, 1945 to 49. 45 to 49 hi ana R.S. Malungringna Somdal ana pastor sāmi jina. Maramla. Maramhaida yang. Chila marāthura, khamateli Z. Malungmi, Sirarakhong, 1950 to 1955. Z. Malungmi. Maramla. Ai yang. Thāda shokkhuimilu cho. Cho. Thāda. Oh, cho, cho, Ojā pastor na ma. Oh, ishiwui Ojā Colin wui asāvana jimo. Athang thei chi pat haoki jinda. Kaphangāli L.K. Chiri, L.K. Chiri Aphung, 1956 to 60. L.K. Chiri. Hina naomayarana ishi flag ngalung lanmikahai, Ojā Wungreishim. Kashineli K.S. Masangthei Aphung, 1964. K.S. Masangthei Aphung. Shimkhur mibingnala thāda shokkhuimiran jo. K.S. Masangthei. Khangarān sāpaimei khavai P.S. Moses Tora. Kachishatali P.S. Moses Tora, 1965 to 68. P.S. Moses. Maramla. Rāda chang. Number 9 li V.S. Malungring Aphung, 1969. V.S. Malungring. Changrāda lei. Khangarān sāpaimei khavai 10 li Z.V. Maringthuk, Sirarakhong. Z.V. Maringthuk, Sirarakhong, 1969 to 70. Kachi, kachi, kachi. Haira, ningshihaira. 11 li K.S. Joyson, Aphung, 1971. Joyson, anaomayarana hi, ishi A Changtawui pastor na. 12li A.H. Ngathingkhui, Aphung, 1972. Ngathingkhui. A.H. Ngathingkhui. Rākhuimihaolu jo, thāda mahut. Thāda rāda leiakha, shimkhur mila rāda leiakha. Maramla. Maramna. Thāda hiya rānaora. 13 li H.R. Ngajek, Aphung, 1972. Ngajek Horam. Aji. Ara 14, 14 hili V.S. Malungring zangda leikha, ava kathumshida zangda khaleina, chieina kathumshi mamimara, akhamang miki jina. 15li A.H. Lungmi, Aphung, 1973 to 1980. A.H. Lungmi. Kala apreivala ngayurda lei, chieina apreivala thāda khashokmihaoranu. A.H. Lungmiwui apreiva makāli do. Ningshihaira. 16li H.R. Cornelius Toloi, 1981 to 84. H.R. Cornelius. Maramla. Ai. 17li R.V.S. Simthar, Somdal, 1958 to 88. Simthar. Maramla. Rāla. Atam saikhoi sāhaosa. 18 li S. Lungshim, Kachai, 1989 to 83. Ojā rāda lei. 19li A.H. Khavangshing, Aphung, 1994 to 98. Khavangshing. A.H. Khavangshing. Aphung. Ishilāka, ishilāka. 20li R.S. Ngathingpam, Mapao, Chingtun, 1999 to 2003. Ngathingpam. R.S. Ngathingpam. Marāthura yang. 21 li Reverend N.G. Ramreingam Ringui Ramhon, 2004 to 2013. Apreivala ngayurda rāda lei chieina, apreivanala thāda nani khanini mangāli azak sātheihaosa. Hi ishiwui former pastor lāka, Reverend N.G. Ramreingam. Kala apreivali Mrs. Tamreichon. 22 li Reverend Sangkan Thumra, Lunghar Baptist Church, 2014 to 2015. Reverend Sangkan Thumra. Marāmei diyang. Ai. 23 li Rising Huileng, Aphung, 2016. Rising Huileng. So. Rising maningmana, ashi naomayarana. 24 li achāva mahāngsi kajina da kha hi ilila mira jida leiva. 24 li Simeon Singlai, Thoyee, 2016 till date. Kala ipreulila mira ji. Chieina ini khaninili thāda camera la khuipaimei khavai ipreunala mangāli shokmihaolu cho. Amula khuilāk haoke. Memory va. Ningshihaira. 1932 to 2022 zingkum hiwui lungli Aphung Church na yaokahoma nganaorā kahai hi 24. 1932 to 2022 hiwui lung hili Aphung Church na yaokahoma magada mati hi nganaorā kahaina, Vareli ningshida lei. Ara ithumna Centenary Planning Committee, aja Centenary mayonda khalei hi Planning Committee wui effort kachungkha zanglaga mayonda khaleina, chieina ina thakmeida pāke, thāda kha thakmeida rālaga ithumwui gift nao chi rākhuimi khavai sāmilu. Number 1 li Simeon Singlai, Pastor, i changva pamda lei kha i makhuiluimara, ya khuikahaina. Kakhaneli Arthur Ahum, Planning Committee wui Secretary, Arthur Ahum. Ningshiya, ngalā makhuiranga, yarkhokana, kachikathāna darkar sāda lei kha ili contact sāmilu. Pheisāla singlāk kahai yarkhokana. Kakathumali Wonmi Kashung, Planning Committee wui Treasurer, Wonmi Kashung. Atam zanglala zanghaosa, khanghaosa, yaruibing ningkharak masāmilu. Ngaranpaimei khavai, khamateli Varehor Phungso, ana church clerk la sāpapamda khaleina. Shokrada khalei hina Varehor Phungso, church clerk la sāda khaleina. Kaphangāli Mayonmi Ahum. Mayonmi Ahum. Shimkhur thāda mibingnala thāda khuimipaira. Shokmilu jo. Maleithura kha, Peter Ahum. Peter Ahum. Committee wui, planning committee wui member na, manager la sāda khaleina, anaomayarana, ana khuimihaoranu. Kashineli Theodore Ahum. Theodore Ahum. 8 li Wungreipam Vashum. Wungreipam Vashum. Theodore Ahum. Kamla. Ai, chichanglu nanala khuimipai, anaongalāvala kai maleimane. Arui china Theodore Ahumwui naongalāvane, Wungreipam Vashumwui azarane. Kachikoli Elmer Ngararnao, Elmer Ngararnao. Kala 10 li Shimreiwon Vashum. Elmer Ngararnao. Planning Committee ne, deacon la deacon papame. Shimreiwon Vashum. Thāda ishi Planning Committee ne, women wui chairman la chairman ne. Tharāda akhali Chanmiton Ahum. Tharāda kakhaneli Ungchihan Kashung. Chanmiton Ahumwui agaharane hi. Ungchihan Kashung. Ungchihan Kashung. Thāda shimkhurna thāda rākhuimihaoranu. Tharāda kakathumli Silas Horam. Silas Horam. Chungkhameipa leifa kho. Ai, thāda khikha maningmane, kathālala aja ithum centenary mayonda khalei hi, ithum katongawui effort zange, church na ningshi kho kajiwui thāda achaknaomane. Ara ithum history committee hi, hila Simeon Singlai, pastor ila zangpapamda lei, kha iya makhuiluimara khuihaira. Kakhaneli Worshon Kashung. Ithum Ojā Worshon Kashung, ana aja history committee wui editor sāmida, ot ma kachungkha khuikahaine, chiwui vang ningshida lei. Kakhaneli Rishing Huileng. Rishing Huileng. Khamateli Ephraim Huileng. Khangarān sāpaimei khavai, Rishing Huileng. Khamateli Ephraim Huileng. Ephraim Huileng makamla, thāda zangmimanlu. Makathu jila. Oh, cho anaongalāva zangrāda lei. Ephraim Huileng. Hipa hina, hipa hi khasāngluihaira. Ara centenary donors, centenary donors binglila church na teomeikha khayākashi mingaida lei. Chieina ina thāda khathakmeida pātāmige, khare sāda. Aja ithumna centenary mayonda khalei hili Doctor I K Muivah, IPS, ana 50,000 hi ithumli ngachonmida khaleina church li. Chivang alila ningkashi midalei, kha aliva samphanghaira. Kakhaneli, NG Themthing IPS anala 50,000 hi church li leishilāk eina ngachonmidalei, alila samphanghaira. Ishi Women Society nala centenary hiwui vang 50,000 hi church li ningtonglāk eina khamilāka. Kala khamateli CYS nala 50,000 hi ngachonmidalei, chivang ningshiya. Kaphangāli ithumwui leikashiya Sojipem Huileng, anala 50,000 hi ajawui centenary wui donor sāmidalei. Chieina alila kateokha leikashiwui azak hi chitheingaidalei, rāpaimei khavai, Yureisang Kashungnala 50,000 hi donor sāmidalei. Chieina Sojipem Huileng, Yureisang Kashung aninala khashokmilu cho. Sojipem Huileng. Shimkhur, thāda masā maninglala, thāda shimkhurna phat phat thāda shokkhuimihaosena. Ina hāngmihaomara. Shokrada lei. Sojipem Huilengwui avāvana. Yureisang Kashung. Yureisang Kashung makathu chizana, chiva pamthuihaira. Kashineli Rachel Huileng, ana 40,000, kala KS Wonmi, ana 35,000 da donor sāmidalei. Rachel Huileng, KS Wonmi. Khashokmilu cho. Makamla. Ara, awo Wonmi arui kada leise. Rachel Huileng. Makathula. Arui chang kakā thaise awo Won je. Cho, atam machang khavai. Ishiwui planning committee wui treasurer la ana sāmida khaleina, ningshiya. Rachel Huileng ishina thāda mihaora. Kachikoli Ringsangpam Huileng, anala donor sāda 30,000 hi midalei, kala Tamthingla Ahum, anala 25 da midalei. Tamthinglawui achonva, Ringsangpam Huilengwui ameiva. Arui aktok jina. Thakhaosa. Chieina ara tharāda akhali Silas Horam, anala 20,000, Morning Star Ahumnala 20,000 hi midalei. So, thakmei khavai. Morning Star Ahum. Kamla. Tharāda kathumli Apollos Huileng, 20,000, Ringhuichon Huileng, 20,000 da hithāda donor sāmidalei. Apollos Huilengwui ameiva lāka. Ringhuichon Huileng. Ringhuichon. Kamla. Kathaise. Kamna ya. Tharāda phangāli AH Taiti RK, 20,000, Lingmathing Vashum, 20,000. Cho, shokmilu cho. AH Taiti RK. Lingmathing Vashum. Lingmathing Vashum, 20,000. Chiva khuithuihaira. Tharāda kashineli Theodore Ahum, 13,000, late Chiri Huileng, 10,000. Hi Awo Wungreishimna shokhuimiranu. Ngarānpaimei khavai Elmer Ngararnao, 10,000, AHPS Fan, 10,000. Elmer Ngararnao. Rāda tharli awowui aming hi ina mapāthei chieina Elmer, Elmer Ngararnao chieina. Ngararnao phokmi kahaina ina. Ngarānpaimei khavai AHPS Fan, AH Hubert. Ramna ya. 22 li late KS Ningthar and late Fiona Kashung wui naongarābingna aja ithum arui, angathor ithumna memorial stone chi ashina donate sākhamina. Chieina ashi shimkhurwui thāda naongarā akhana shoklaga thāda church wui pānglanao hi khuimiranu jo. Late Ningthar Kashung eina late Fiona Kashungwui naongarābing thāda akha shokki kaji khani mashokpaimana. Ai, amu khuisi ya, amu khuisi ya. Kupsangki jihaira, 23 li AH Tiparna aja centenary hili seimuk akha donor sākhamina. Ningshilāka, amei AH Tipar. So, makamla. Kupsanglāk haira, khanaowali, khanaowali, ithumna arui hi lectern sāda khalei hi ithumwui leikashiva Luinamla Kashung ana donor sākhamina. Ningshilāka, church wui khavāt kachungkhali yangsangmida khalei ithumwui church member akhalāka, ningshilāka kaji hāngda, cho, cho. Cameraman bingla malung vāthaolapaida. Phaira, ara hina khanao sāhaosa, ithum angathor churches wui eina rāda khalei pastor ranu, deacon ranu, women ranu, CYS ranu, speaker bing ranu, katonga ithumwui gift nao chi samphang kahaina. Kha, thāda invitee sāda ungzangda khalei katongali mikhavai ishi sāda khaleina chieina, masamphangrang kaji, kha delegate sāda ungzangda khalei katongana, thāda kashi nganingkalaga, ishiwui thāda teolāk kahaiya gift nao chi ithum centenary samkaphangwui memory sākhavai, ithum samphangrumsa cho. Una, thāda masamphangrang kajibing kho, kha khuingai phalungkha kaim lem thāda kalo kathei maningla. Cho, thāda masamphangrang kajibing chi, delegate sāda ungzangda khaleibing chi, akashi nganingkamilu cho ithumna, thāda ushers bingna thāda mihaora. Cho, cho, chi ushers bing chi chi. Thāda yaopho. Cho, delegate sāda ungzangda khalei katonga. Hoi, kachungkha taida lei kho. Kachungkha taida lei kho. Khuilāklu, khuilāklu. Katheibing chi namphu eina thāda mishanlu cho. Makhuimara jilala. Makhuimana ji katheibing chili. Ningshihaira, ningshihaira. Aja ithum ara achingvakwui einala, atungvakwui einala, katā atam tharan, welcome da thāvaida khalei gate chi. Aja ithum Aphung Baptist Church wui yorlabingna, ashi yorla 72 leida lei. Athumna leishilāk eina, atam akhali ila ram hiwui mi akha sāsāya, church wui member akha sāsāya, kala mirin peida ishāvāwui ramna kaji phaningungkhavai da yorlabingna donor sākhamilāka. Athum makshi apāng phemihaoso. So, ningshihaira, ningshihaira. Check, check. Ojāna tiling ningmisāhaolu. Okay, ithumwui thotchan kala souvenir khala khami atam khuikahaosa, Reverend Colin Ramsan, Pastor, Sirarakhong Baptist Church na. Khuikāmilu. Aphung Baptist Church wui ringkaphā nitrei centenary khamayon samkaphangwui vang rimeikapta Varivarali ningkashi masotmida leiya. 1922 wui eina Varivarana phāshokmida, thanrāmi kahai, nganaorāmi kahai, saikora shānkhuida, Varivarawui ming tekmatei khavai da Aphung Baptist Church wui history kala souvenir hi manākhuilaga Varivarali masotmi khavai da hiwui vang eina chotchāngda ot sāmi kahai saikoralila Varivarawui sokhami chi ngasāranu. Varivarana sāmi kahai chi shānkhuilaga kapishok kahaiya. Kala Varivarana shichinmida church chi nganaorāmida khalei, thanrāmi kahai, pastor sāmi kahai, otram ngathāmi kahai, kapishok kahaiya saikora hi Varivarawui ming tekmatei khavaina. Varivarawui wungram reisangranu. Kala sokhai saikora chi, ngachon kahai saikora chili Varivarawui sokhami chila ngasāranu. Aja history kala souvenir khuishokda khalei hi kapā samkaphang kachivana Varivarawui sokhami chi samkaphang ngasāranu. Aphung Baptist Church wui history kala centenary wui souvenir hi aja Varivarawui rao Reverend Colin Ramsan, Pastor, Sirarakhong Baptist Church ina Varivara Avāva, Varivara Anaomayara, Varivara Manglā Katharawui ming singda khalā khamina. Aphung Baptist Church Centenary Celebration 1922 to 2022, Souvenir, 10 to 12 December 2022. Centenary Thotchan, 1922 to 2022, Aphung Baptist Church. Ningshishere, ojāli khani hi, souvenir akha, thotchan akha hi, ojāli phonda church wui mayok eina ali gift sāmiluihaoki. Kala hithāda yaruili kasthei akha sāki kajiva ishiwui history hi shurolāk kahai atamli ithum ungmanālaga haokaphok sāhaoda, thāda aja rāzangda khalei church ranu, kala delegate bing ranu, chi mangarinmira thura, kha ishi on process eina printing sāda khaleina. Chieina printing sākhuihailaga, ishina correspondent sākapai sālaga, ungzangda khalei ranu churches kachivali ngarinmi khavai sāra ko kajipa hiva, yaruili apologize kasā eina ngasoda, hithāda tharkhamina, ningshihaira. Che. Ara masot laa hi ithum Sirarakhong Baptist Church Choir wui eina nganāngarumsa. Ningshi kachangkhat haira, Sirarakhong Baptist Church Male Voice. What a wonderful performance. Mathā kachangkhat haira, ithum nganā kakhuibingla kachangkhat sokhami ngasālāk haira chi shitsangai. Ara ithum greetings hi ojā khaniwui eina nganāngarumra, khareli Reverend Ramreingam Ngalung, kakhaneli Kuira Lungmi Ahom, ojā khanina maron maron atam khuimiranu. Khristawui mingli Aphung Baptist Church zingkum shākha kakāwui nitritwui phungvabing, local hiwui yaokahoma, ali ngayurlaga ot sāda khaleiya Board of Deacon, khawui awunga, kala ithumwui khayāshi kapaiya kala leishiya TBC wui eina ES kala ali ngayurrāda khalei, langkakashung nitrei hili rāzang khavai ngahot kahaiya churches bingwui yaokahomabing, societies bingwui kathānabing, kala ram hiwui mibing saikorali ringkaphā nitreiwui salam hi ithumli khuirāmida leiya. Kachangkhat hikathā nitrei samkaphang hi eina Aphung Baptist Church wui vang ngakhaikhang kahaiya sokhami ngasāranu kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Aja ithum yaokahomabing hithāda otram ngathazat kahaiya churches bingli yaothuivā khangai kaji hi leisera. Kha ithum hithāda yaoung yaokhavāwui atam masamkaphang kasak kachungkha leiya. Aja ma ina hiwui eina thuihailaga, aja hina zingkum chiko ungpeilāk haira. Thuikahaiya zingkum hi atam kashik khamang kaji thai. Kha okathuina thaklāk eina reikasangwui alungli, khangacheiwui alungli ishi aphung apam hila tarākha ngacheisanghaira. I rākapam atam chitharanli rāda tharlakhava, shongfa Shaktimanwui shongfa leisāya. Kha hiwui eina iwui naongarābing hili mapamla Ukhrulli pamhaoda, naongarābingli thanung thankhavā, aphei eina hiwui eina ngathor pung 7li zākhuilaga Ukhrul shokkapai pung 4, 4:30li shokkapaina. Chithāda chotlāk eina masamphangma, shongfala blacktop unghaira, meila samphanghaira, kala khamathā kancheiphungla semkhuihaida, apong kachungkhali khangachei khuirāhaira, rātheilaga ringphānāya, ningshināya. Aja hi khangachana ilila ithumwui yaokahoma sāsāya da mamalailākla, hikathā atam kasaka aman kasaka atam hili atam khami chiwui vang ningshiya. Aphung Baptist Church saikorali, member saikorali Varivarāwui sokhami ngasālākranu. I pamda leilakha, pangbinglāk eina church wui alungli, khawui alungli otram ngatha kasā, centenary zing nitrei hi samphanglākra da honlaga, mahonkhui kharar, aja rālaga phāphing kahai, athum azak matheikhui kharar, ningli tarākha ningngaimai. mikumowui mirin hi Bible li kahāng thāda, khayi thālāka, kaho thālāka, aja nganao chao eina leida khalei akhama ngahuihaowa, chithāhaowa. Da, shokahai saikora chi Varivarāwui khangarānna, kala chi mikumowui mirinna. Ithum hila, ila apam hili, hiwui eina thuikahai zingkum mathang mathang kānthui mamānlaga, khararwui atun vak vātāhaoda, zingkum zingkumli pangshapla, yāngla, ningla, kala mikkhanāla ngachansang mamānhaowa. Da ithumwui mikumowui phasāwui mirin hiva, kapharāwui eina thuilaga awui khanaowa kasār chikhurpam vākashung chitharanliva ngachanda vātanghaowa. Chi mikumo phasāwui mirinna. Kha Vareshiwui mirin hiva, ithumwui shitkasang kapharā zimiksho hiva, ina nana Jishu Khrista hili iwui huikhami Akhavana da khuikasang apung atam chi iwui nawui kapharā atamna. Mikumova rarshang mamān hunnakha yaron ngalāwui atam chili pangshap khalei maida, zingkum rarshang mamān, ngachan mamān, ngachan mamānlaga mikumowui phasāwui mirin hi vātanghaowa. Kha Vareshi mirin Khrista eina ngasholaga pharākahaiya mirin hiva, rarshang mamān, pangshap shok mamān, ot mangā chungmeida ngatangkhui mamān, Varivarāna ithumli sālu da kasokahai ot mangā chi hakmeida ithum kasā kaji hi Vareshi ithumbingwui mirinna. Aja aphung zingkum shākha kakashung mirar mapung phāhaira, naoshinao maningluimana. Hāngser haira, haokaphok atamli Varivarāna aphung Baptist Church hili, khu hili leida khaleiya mibing ithum hilila, moreiwui alungli ithum hiwui manglā hi narhaida, kathiwui shongran chiwui eina khipānakha mangatangkhuirarmada leiki khalei chi theida, ithum aphungli khaleiya mibingna ithumli kankhui khavai kharā milu da mahommana. Kha Varivarāna ithumwui manglā morei lungli narkahai chi theilaga, angathola angayā ayāla ithum machuk ngarumhaira. Makhangacheiya Varivarāwui leikashi china ithumlila phārālaga, ithumwui narkahaiya manglāwui mirin chi ngatangkhuihaida ithumli ningkhān ngasak kahaina. Varivarāna hokakhui hi ithum mi avavali awui huikhami mirin chi samphang khavaiwui vangna. Varivarāna ithumli hokakhui hiva ithum khalattawui manglā hi huikakhui samkaphang chili tangkahai maningla, kha ithumwui mirin hi Varivarāli khuisangkahaiya ithum mibing hi Varivarā hi khipālākkhala da matheila leida khaleiya, shimānhaida khaleiya, moreina narhaida khaleiya athumbing chilila Varivarāwui pao khamathā hi hāshoklaga, sāngasaklaga, athumwui mirin chila Varivarāwuili khuiung khavai kajiwui ningrin eina ithumli huikhami mirin hi khamina. Abrahamli Varivarāna okathui miyur saikorawui ngachaiwui eina rāhokakhui khiwui vang khala? Ithumna Genesis 12 li pākhayang atam chitharanli, nawui mangā eina okathui shimkhur hupva sokhami ngasāra da ngasitta. Yong. Taji, ithum hi ashiwui shong eina khayang chitharanli Abrahamwui naotun maningmana. Kha thāda makhangacheiya Varivarawui lumashan khami, awui leishi khami chiwui manga eina, ara ithum hi ali khuikashang chiwui manga eina, shitkasang chiwui manga eina, awui shimkhurwui nao ngasāngasaka. Varivarana ithumli chiyākha leishimi kahai, chiyākha sāmi kahai saikora chi phaningkhaunga zimikshona. Ishāwo mungthei eina ishāwo phanit phang ani khani mangna haokaphokna. Vareshi haophokta thālakhawui atam, thotchan pāyanglaga ningli shāserlāka. Ramnao akha sāsālala, athumli yangkashi mi akha sāda, shākhareng thāda, khawui maraklila mapamngasakla, apam akhali kashamsang kashamta, ning anungda athum shim sākapam maleimana. Apam akhawui eina apam akhali hongva, hangva wungnaobingna athumli karotli shimensang shimentālaga, thānkazat ning makachot maningmate. Yong phaningvāyangla, ithum pamngarumserda khaleiwui eina Varivarana rāhokhuihaoda, Varivarali makatheiya mibingna, hiva ithumwui shiyan chikān, shāshimit khavaiwui apongna. Hiva masāpaimara. Khawui alungli hikathā mibing hili mangashopampaimara da athumli ngateida raithā kahai apamli ngashamvāhaowa. Athum chili kasai khala ning nganungda ningtak khuk einala mavā sāpammana shim chi. Chili maharthing eina shimnaova shākhui, chilila mapampaimara da kashamlui, apam akhali hongung hongvāda sākhareng thāda ningtak khuk eina maokthui kapai. Athum ngayā piphup eina pamda leirala, pida ngasāmkhuida leirala. Athum Varivarali shitkasang chiwui manga eina Varivarali yangkālaga, athum ngashopamda khaleiya shimkhurwui avā avā, naongarā, chinaongarābing khipālikha machihānluila, iwui Varivara lei, ana ithumwui pangshapna. Varivara hina ithumwui kankhamina da amangli chihānda, aniwui shitkasang chi Khristawui lungli shikhuihaoda, kachot kachāng hangvanaobingna rekkharekta kachot kachāng kayākha mikahai, aniwui tungli kashong parmi kahai, anili government wui karotli shimensang shimentālaga sāzatlala khikha ningshui katā maleila kasā chiwui vang, mikli chara tālaga semkāmi kahaiya, Khristawui ming eina semkāmi kahaiya shimphung chiwui vang eina, ishāwo khanina kala chiwui mathangli anina ngatingtitda ot kasā chiwui vang eina Varivarali shitkasang hi mathang mathang mataisang mamānlaga angathor hānghaira. 1932 zingkum hili church building sālaga church organize sāmi. Ngayirimli pamda leilakha athumna, hangvanaobingna chiyākha ani shimkhur khani hili maheihailaga ramnao sālala, shimkhurwui chinaongarā sālala, samphang ngarok sālala mangahānpaimara, tantak mangarumpaimara da anili chithāda maheihaida, ani chotlāk eina ringkai, okthuikai. Khongshir eina anina Varivarawui tui chi mahāshokpaithu, khararchan masāpaithumada, ngayāshong anina shimli ngathum sāda unglaga, awui theisākashok awui chinaongarābingli ngathum sāda khararchan ungkasāwui thotchanla samphangi. Anili chiyākha chotchāngda rekkharek sālala, ani khani khanong mashina ungla mangāshong vākashap khiwui pangshapwui vang khala? Varivarana sāmi kahaiwui vangna. Anili Varivarana pangshap khami chiwui vang eina Manglā Kathara aniwui wuklungli ngashamda Khristawui eina aniwui shitkasang chi shikhuihaoda. Mangathāmanei. Anina chotchānglāk eina, maishilāk eina, ramnao makhaning thāda, yamkazata mi thāda, athum okthuisālala, mikli chara tālaga, seihā sāsangmi kahai chiwui vang, aja chiwui athei sokhami chi ithumna samphangda khaleinei. Zingkum kasāngkha Vareshi sākahai chinala maninglākmana ithumwui mirin. Aja Tangkhulwui context eina kahāng chitharan, zingkum shākha kakashung church kachungkha nitrei hi mayonhaira. Kha yangkhavā atam chitharanli, hikathā nitrei hi kachungkha mayonngaroka. Church compound, memory stone na pareng pareng eina puida khaning tāhaira. Laga khon kachār mang, rot khamaratwui pao masamkaphang maleimana wo. Chi Varivarāwui ningkachānglākla? Ithum zingkum shānlaga zingkum kashān china, zingkum shākha kakā china Varivarāwui ningyāng khaung samphangrala? Maninglākmate. Varivarāna ningkachāng pava mirin shila sānglapai. Ithumwui mirin hi ningkachāng. Ithumna Varivarāli matheithura jiakha, Varivarā chi ithumna kathāda mibingli hāngura? Awo Phanit Phangrongwui atamli athum lairikla matammanei. Kha Varivarāwui manglā china kazingkhuwui azak khuilaga church wui eina pheikāshokta, Tangkhul reihawui eina kānshoklaga Varivarāwui kharinga tui sāki sāvāda, matakhak kahaiya mina maraimirarla ringada chotchāngda khaleiya mi kachungkha, kazāt kazāda khalei kachungkhali raikhamiwui khararchanla leiya wo. Chi khiwui pangshap eina sākhala? Manglā Kathara samphanghaoda Manglā Katharawui chi eina sākashapnei. Haokaphokli kateokha manga, aja aphung member kachungkha haira. Varivarāli ningshi. Chieina hi, aja hiva, ithum Varivarā chili khokharuma, Varivarā chili, Varivarāna sāmikahai saikora chi ithum phaningunglaga Varivarāli masotmi khangarum atamna. Hili Psalmist na hithāda kapi, miyur saikora Proholi solu, yur saikora ali masotmilu, kaja awui makhangachei leikashi ithumwui vang hakmahālāka. Kala Prohowui ning katong katang mavaimanei, Proholi solu, da Psalmist na laa sāi. Yong kapikahai Psalm 117 chili shilāk kahaiya chapter hili Varivarāli masot khamiwui sanghaida leida. Hi Israel yurna Egyptwui raopamli raonao sāda nalhai kasāwui eina Varivarāna kānshokmi kahai, athum ningkhān samphang kahai chiwui vang, Varivarāli masotmi khavai Israel yurli khangahot eina ngasoda, miyur saikorala Varivarāli masotmi khavai. Khiwui vang khala jilaga, Varivarāwui huikhami hiva Israel mangli maningla, kha okathui miyur saikorawui vangna da. Tui hi Paulnala Romenaoli chithi kakapilila quote sālaga hānga. Aja ithum hi hokakhuiya, kapangkhui kahaiya miyurna. Asāmala ithumli Varivarāna hokakhui hi hāshok khavai, pao hāshok khavai, vaomaran khavai hāngda lei. Aja hiva Varivarāna rāhokakhuiya zimiksho, zingkum chi phaningungda vaokhamalanna zimiksho, Varivarāna ithumli leishida, marānao thāda, yangkashi mi thāda, ithum yamkazata mi thāda okthuida leilakha, Varivarana matakhak kahai awui lukhamashan, awui makhangachei leikashi tongtingda ithumli mikahai chi ithum aja phongshok khangarokna. Aphung Baptist Church, Varivarawui hikathā nitrei samkaphang hina, ithum hi ara nganuilāk kahaiya church maningluimana, ma church members va teosālapaiya, kha Vareshibingwui mirinwui thotchan okathuiliva manganuiluimana. Mapung phālāk kahaiya, pangshap leilāklāk kahaiya church akhana. Varivarana kachung kateolila mayangmana, mashichinmana. Kha ali misang kahaiya, ali horsangda shitsang chaolaga okathui mi chili Varivarana ningkachāngna. Aja ithumna hili sā tarākha taithatlaga, invite kachungkhali sālaga, maholāk eina mayonhaisālala, hi eina ithumwui church rinli, manglā rinli reisang khavai maningla, kha hi eina kakai khavai, ithum ning akha eina akha ningli khamachingrok khavai ngasāda leiakha, Varivarawui ningyāngkhaung mangasāmara. Varivarawui ningyāngkhaung mangasāakha, awui sokhami chila masamphangmara. Chiwui vang eina, ma, hiwui thotchan ithum teomeikha, maringphā khangarokwui, phā matā khangarokwui paola samphanga. Kha Varivarali yangkālaga, ngachamkhuilaga, hithāda ithum ringphālāk eina nitrei hi mayonkakhui samphangda ringphāya. Bible lila hānga, kharar ngaroklu, kha zimik matunhailu ji. Kharar ngaroklaga ithum nitrei hi mamayonla ngathānhaosi kajiva, Varivarawui ningyāngkhaung maleisāmara. Kala hikathā samkaphang hi eina church wui vang khaikhang kahaiya sokhami mirin ngasāranu, reisangranu, mataisangranu, khupan rampanlila khok kayāng kasāda leishi mashit manolāk eina okthuilu. Okathui ngasāranu, church wui shongla nathum yaokahomawui khon sāda, nong, yaokahomawui khon nganāda, yaokahomawui asak theida otsakrum. Ithum leishi khangarok, zimi khangarok, phungmi khangarokwui alungli, Varivarana ithum hili khikha condition maleilākla awui leikashi chi ithumli khami thāda, ithum akha eina akha khayon makakashung leisālala, condition maleilu, pheomi huimi ngaroklu, Jubilee zimiksho hiva pheomi khangarok zimiksho kho, huimi khangarok zimiksho kho, leiman zangsālala kokmi khangarok, raopamli leisālala raopamwui eina ningkhān khangasaka zimikshona, zingkumna. Chiwui vang eina Israelnaobingli Varivarana kaso kahaiya Sabbath hi shānkhuilaga, hangmatida chiko kakashung, kashunghailaga hangphangā kakashunga zingkum hiva Jubilee na. Jubilee zimikshona. Chieina avānao akhana akhawui tungli khayon maphāluilun. Nong? Akhana kazām khangaiwui vang ranu, leiman zanghai sālala, rao sāda otram ngatha sālala, saikora chi chihomida, rao sāda khalei a chinala awui shimli latunghaoranu, leiman kazang chinala runkakhuiya, kokkhamiya zingkum ngasāranu, pheomi khangarok, huimi khangarokwui zingkumna. Chieina aja ithum pheokhami, huikhami chiwui alungli ithum kok kasāda otsakrumsi. Varivarana sikachin sākhavai hiva khangazanwui vang, kapangwui vang, kachungwui vang khikha condition makhaimana. Kha Varivarana zangmi kahai chitharanli ngazanmeikap kaji chinala, Varivarawui mangāli ngazanmeikap kaji china mikumowui ngachaili thangmeimeikap kaji, pangshap leimeikap kajina chithei, Varivarāwui tui chi mangapatmana. Aja hikathā nitrei samkaphang hi eina nathum saikorali Varivarāwui sokhami chi samphanglākranu. Rāngarummida khaleiya ithum saikoranala aja Tangkhulwui Vareshi nganuilāk kahaiya maleimana. Rarsher haira, mapung phāhaira, ithumnala mapung phākahaiya mi akhana sākharan ot chi ithum machukkhuilaga sāda Varivarāwui sokhami chi mataimeida ithum pokakhui ngasāki. Athang atam kasāngkha makhuilu ji, i atam kasāngda khuihaira. Kaja zingkum 10 masamphanglākla aja samkaphang sāda ina atam kala khakhuingai haowa. Da yaruina kapheomeihaolu, hina katang sāuki, ningshilāk haira. TBCA wui lungli teomeikap kaja church, ahung church. Zingkum atam angashut chi ungshung haoda, zingkum shākha kashunga centenary mayonda jihaida rāda khaleiya ithumwui TBCA wui secretary na thānda ithumli matuimiya Doctor Mingthingla rālaga aja hili church wui eina rāda khaleiya pastor bing, pastor in charge eina, ngasoda deacon bing, Women Society eina kala youth wui eina rāda khaleiya delegate saikora. Mataimeikapta ithumwui centenary hili ringphākhavaida rāda khaleiya Thoyee church wui choir kala ithumwui avui church sāda khaleiya Sarakhong church choir bing. Tarākha ringphai, kala hithāda samphangda khaleiya zimiksho atam hili, ili atam shina khuikhavai mida khalei theilaga ringphālāka. Iya, iram church na centenary mayonda jina, ina Ukhrulli pamda leilaga program chili short speech mida khalei hi sangkahai theilaga i khi hāngni khala da ina machuka. Khiwuivang ina centenary hiwui maramli matuikida, kala church wui pongli matuikida khalei hi, kala church na atam angashut ungshung haokida hiwui tui pong hina ngashunlaga matuiki kaji phaninglaga ina wuk khananglāka. I mamatuingailākmana. Kha program wui alungli rāzang haokida iwui kaphaning kala iwui chukkhamaja khamatuika. Ina iwui theikhuili, athang ithumwui pastor ojā Ramningamna matuihaira. Iya Bible wui tui tarākha mamatuimara. Iya chishongla mapheivālika. Kha ina iwui mirinli church wui ot manga hili iwui theikakhuiya, kala iwui wuklungli machukkakhuiya tui point khani kathum ma khamatuihaoga. I nganuisai. Rāda khaleiya khuina khaleibing hi, iteokha customary kala kasā khavāli khangatei leisālapaida. I khanganuida leisai, iramwui irin hili khararnaobingli ngasolaga khayā phai. Khayā kaphā tharan ara khai phālaga khairi saolaga, khairi chi saolaga ara khai chi tarākha thihaowa. Shung akha lāngda khui, khai thikahai. Chieina cho ara phāzāhaokho da khararnaobingna hāngnanglaga, khai chi kateobing hāngsā, kateokha ngayar kapaibing chi athumna hailaga, ara ithumva ringphānaida khai ngayarui china ithum ngareonao thuihao. Khararnaobing china khai chi mi kayākhala sānlaga ngayardai. Chieina ara athum ngayarta, ngayarta, ngayartalaga ithum ngareo thuihaida matheithu. Hai, naoshinaobing rālu, rālu. Nani khipā rā, khipā rāda nani. Ithumwui khongna yangngarai zālapai thanang. Chiya khararpana ram kakhui, chiwui mathangli teokhamei, zingkum nganaikhamei pa china teokhamei te mathang mathang khai hi kharar athishurda khararna raimeido mathang mathang tālaga khanganui pa china teomei pamhao. Kha ithum mapava chi matheisāthu. Chieina A na B pa hi, nani khipā rāra chieina, ai A rāra chi, kha akhapana, ai A rāra chi. Kha khai pali khararpana hakkhamei khuira chipa matheilei. Kha, ai A rāra chi kha, A pa hina, ai A rāra chi. Ai, china nani thaolu. Ara khararnaobing china, aniwui zingkum chi yanglaga, thāda, hipa eina rarmarao chi, ningkapai eina thāda sāmihao. Ina khararchan chi kala shokda khalei chi ina phaningchinga. Mikumo ithumwui mirin hi haokaphokliya mathā eina haophoklaga akup ramshonga mashorong eina mirin kupkahai ngavai. Mi kaikhawui mirinna haokaphokli chāmkot eina okthuilaga, shim masālāk eina okthuilaga, rarmamān, rarmamānlaga, awui mirin akatang paliya khayākalāk eina mirin ngazanghaowa. Zingkum shākha kashungkahai iram church. Zingkumli yangakha shākha kashunghaira. Kha aja rāshungdawui ithumwui mirin hi kayākha lei. I hi 1958, 15 September li i baptize sāi. Atam tharanli class 1, 2 li tamsāda leira. Chieina, ara atam chitharanli Vareshi sāman sāmanlaga, naomeikapta, ara Vareshi masāngaimana da, ngarar thāda, ngalungkuili tira heisang thāda, machor khangaiya. Atam tharanli mathang mathang iramli Vareshi sāman sāmanlaga, 1979, ina yao kahomang sāda leilakha, naomeikap kaji hi ishāvāna. 1922 li Awom Wungtheina Vareshi kahor, Khristawui kahor chi khuirālaga, tangkhamang chi horzao kahai maningla, tangmang rishi, tangmang rishi da leivāshunglaga, 1979 li ishāva thihaowa. Ishāvā hi naomeikap chiya aphung church wui akatanga aphung Christian village kaji wanphi kahai chi ishāvāna akatanga sāhaowa. Ishāvā hi Tangkhul li evangelist sāda khaleiya Tuinemwui awokhuingai theisāda leira khararnaobing. Awokhuingaina ishi shimli rālaga, rāzang, nashi rālu, rālu da ishili hokhui, ishili pāng ngasinlaga, jo, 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 seihā sāhaora da awokhuingaina, lalui, lalui, zingkum akhali rārā sāi, yartongna, Vareshi masāranglakna, ma, o masārangngai china, jo, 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 ina seihā sāmida, ishili kathum shida, awokhuingai hina, leishilana, awui ningli, yartonga, Vareshi mamada khalei hi, ina thāda, Khristawui manga eina, iwui pāng hina Vareshi sāngasakphungra da apamlāk eina sākahaina. Naomeikap kaja atam tharanli, awokhuingaina, yartong, na akhamang thor, Sunday thor, meeting kāra jo, ja. Ishāvāna, o jo, jai khani. Ngathor shong chi Sunday kānda sāhaokahaina, awokhuingai chi, tot, tot, tot rāsai. Chieina, so, yarong, Mathuihaira ja, a thuihaira. Ishāvā chi sāakha yamkashong zangthum thuihaowa. Ya, kali vāhao ja. Ai, avā ayarvāda thuili haowa. Ishāvā chi Vareshim sāngaimana. Ishāvā hi atam sākha sāda house sāsālaga 1979 li naomeikapta Vareshi kasā samphangai. Ishāvāla 1979 li thiya, kala 79 li aphung ngalaiwui naomeikap kajiya tangkhamang chi kahor samphangkahaiya aphung, non-Christian maleiluimana, Christian kaho chi samphang. Chi ithumwui kha hiwui mirinli shokda khalei thotchanna. Achāva, ithumwui history li sāsi chiya, thāda ina hāngda khalei hila nathumna pālaga, mashungda leira da phaning. Kha history release masāda ringkaphā teokha vātheira. Ithumwui kha hi, aphung church hiya thāda tekmateilākda. Tekhamatei chiya, iya iwui theikakhuili kaphā tekhamatei da makhuimana. Kha zakkashi apongli tekmateida iya kakhuina. Athang ithumwui pastor na kashikha Ojā Ngamna hānghaira, shipsālāk eina Vareshi sārākahaiya haophoka founder convert sākahaiya Vareshi khanina. 1922 to 1931 hiwui alungliya underground church thāda phongshir einala Vareshila masāpai, phongshir einala laala masāleng, ngaching zamhaida ngathumlaga Vareshi sārālaga 1932 li shimlak khani kathum ngarumsanglaga chili Vareshi kha chungsanghaokida Mukshei, hina kachungana matheimara, iramwui Mukshei hili homtahaida chili tāpamlaga chili church rāshokda, ithumwui Mother Church, Sirarakhong Church na atam sākha nganaomida aphung church hi thāda nganaokhui samphanga. Aphung church na Vareshi sāmangmada iwui theikakhuili, ma, haonaobingwui, wungnaobingwui reikha kharekla kachungkha samphangpama. Awomong theina awo Phani phangli, hangva court li, hipa khani liara sāda thaosei. Hangvanaobing nathumwui ningli kathāli. Chieina, ichāwui shimkhur, kato amang rābing zanghaokida, ya, wunga, kathā zangida, athumna Vareshi sāhaoda, ina isāmeili ikatoli, kathāda sāthat zangsei, akhana ningkalaga sāda, ara tui chi, sāthat khavai decision makhuipaithuda, ara tui chi tangkahaina. Masāpaimada, ningrāka, pung sāhaoda, court tāsinglaga laa sā ningrāka jihaida. Court, hangva court pāshina, chong. Mongthei hili, borali kharing eina sangkhuilaga, tarali chikhui thaosei, ara athum chi, latluishida decision chi, rāluidala. Da, Vareshiwui mirinli hikathāwui court wui order hithāda machuk sālala, Varivarana aniwui wuklungli, kala aniwui seihā kasā manga eina kathāna wungnaobingwui ningli Varivarana phalat ngasaklaga, khapani chukham chi decision chi marārarmana. Chiwui manga eina aja hithāda Vareshi sārāshunglaga, aja aphung church na hithāda zingkum sākha ka aniwui conversion thuilaga aja rāshungda ithum hithāda Vareli ningkashiwui centenary kaho hi samkaphang hi theilaga i tarākha ringphai. Ina thāda iwui ningli ringphālāka da i khui. Israelnaobingli Varena Canaan ngalei mazangranglakha, hey, nathumna Canaan kazang ashungkahai tharanli, Canaanite bing acham aram kasā khavai hi masāpaimara kho da Varivarana Mosesli hānga. Lamhāngli zatda leilakha, Varivarali ngacheeda khamashung chi ningli shitsangtitda leisai. Kha Canaan ngalei zangkahai tharanli, Canaanite bingwui shikhangarei acham ram makhamathā, shanao mayarnaobing shikhangsai saikora hi kameoli kafuwui acham ram hi, Ara yaron ngalābing hi mathang, mathang, mathang thāda shimronlaga Canaanite bingwui kasā akhava rāman thuihaowa. Ina hi phaninglaga aja ithumwui Vareshi kasā tharanli rida Sunday jiakha tarula matālengmana, thingla makazālengmana. Ngachee ngazāmlāk eina Sunday jiakha sāklāk eina phaningsai. Kala zamkhor jiakha, hiya ara Vareshi sāhaida hiya sāchisāra, ai hiya mamayāmana da ningli phungki thei. Kha chi ithumna zingkum rarmamān, Vareshi rarmamān, rarmamān, rāmamānlaga aja rāshungda iwui inaongarābing, irangarābing kali vāhaoda, kala khi sāzathaoda. Canaanite bingli zakshi khameiya azam ram chi aja ithumwui Vareshibing, inaongarābing kala irangarābingna azam chi sāda khaleina. Chieina ina centenary mayonra chi, iwui church wui mirin phaninglaga, ithumwui naongarābingwui kasā akhava phaninglaga, ina centenary khamni, Varivarana sāmikahai, vāmikahai saikora chi phaninglaga, Varivarali kachangkhat mashot mingiya da phaning. Kha hi shong church wui mirin shong phaningvālaga, mashong zaikahai mirin chi phaninglaga, ina chiwui vang wukkhanang. 1961, 62 li, Aphung Church li, Manglāwui revival khamathuk atam tharanli, Manglāna, ai, Paomei ngaleili, pao tamchitheilu. Church kachungkha thikahaiya, piwākahai leida lei. Manglā shimānkahai kachungkha leichaoda, Aphung Church na, mi 600 Paomei ngaleili vālaga Varivarawui tui tamchithei. Ma, Varivarawui Manglāna ngasohaokida, matakhak kahaiya kazāda raimi pamai. Maphaning kasā, shaishik kahaiya kachungkhala kharaila samphang pamai. Sākhi ungmi church li, athumna leikhung tharanli. Atam chitharanli, sipaibingna chākha sāchida, yangkarong makāngasakmada khaleiya, chieina tangda sipaibingna leishiri eina ithumli welcome sāda, ithumli makānngasaka da athumna hānga. Manglāna ngasoda leilakha, Varivarali theithikahai atam tharanli church la mangā vālāka. Khayāla kālāka, kala church wui mangā kachungkha khui. Kha aja ithumwui Vareshi rarsangmamān, rarsangmamān, ara zingkum atam vāmamān chieina aja ithumwui church wui mirin chi kali vāhaoda. Iram sā, iram mang maningsāmara, church khangateila iramli ngarai kasā leisālapai da phaninga. Hikathā mirin hi. Chieina, ina chi phaninglaga atam chitharanli, ishi sākongwui, Ojā Kongbamna Siva, Christian Endeavour wui promoter sāsādala. Atam tharanli, church wui CYS bingwui activity hi mathāi jihaida serial number 1 li unghaimisai. Ina chi. Ajawui thot hili, Aphung Church CYS wui activity mathāi da Manglāna ot sāda leilakhava, chikathā Western wui mingpholi chithāda kazang samphanga. Aja ithumwui CYS wui church wui mirinli shaishik kahai thāda okthuida khalei atam hi phaninglaga, iya church wui aruihon thot hi shongza hili phaninglaga, iya tarākha wukkhananga. Ajawui iwui Vareshiwui avāva sāda khaleiya, iwui naongarābing, iwui naongalāva kachungkha shaishihaira. Kachungkha mik ngapeohaira, akhak mashokthui. Khiwuivang, dharma rinli, manglā rinli shaishihaokida, ara, okathuiwui mik rakhao, manglā rinli mik ngapeohaokida, hikathā mirin phaninglaga, ina shan ni mayonki kaji phaninglaga, iwui vang tarākha i ning sāchi. Hi, ina mathumrei, i phaninglaga chieina, church wui, ina nathumli history pākha theisermara. History pākha da, apung hi phaidala i makhuimarei, apung akhali zakshidala iya chithādala khuira, iya thāda iwui theikhuili. Iramma 1955 li akhashi tanrui kahao. 1969 li tachina tangkhai iri zangda dahao. Ishi church kathum sāluikahaina. Da, hithāda church khangatei hili yanglaga, iram church, aphung church hi khangatei thāda mashokmana, iramli ngakhai khangkāya. Khamathā honi kachi phākhamei khalei vang eina kashoka, chakshi khamei apong eina rākahai khala matheimana, kha chithāda rāi. 1962 li revival manglāna vālu tamchitheilu jihaoda tamkahai tharanli, ara mahāt atam, November atam sāhaida, ara mayang ngalābing, khuwui, church wui kathānabing, preaching zathuihaola, kaching shoshoka, theitālaga, shaopup da mahāt khuikhavai maleithu. Iram chi phaninglaga, mahāt kahaibing chi, mawam chili shung eina sāda yatkhuilaga, mahāt khavai maleimada, zingkum chithāda samphanga. Mamalaimana ina, leikashiya, ava sāda khalei, Sharkhongna. Aphung aleiwui kachām, kachot ringkashi theilaga, hiyākha romsangmi. Shimai chuihai, Sharkhong sangna, church na leishilāk eina anaona jihaida vomkhui. Aja, i ara zingkum 70 da, chishat ara i zathok haira, ina hithāda zingkum hiyākha thuihai sālala. Thuikahaiya atamli, Sharkhongna sāmikahai, vāmikahai chi, kachungkachāli matheisālala. Ina, okathuiwui mashun makhui mirin chi rātheikahai eina ngasoda ina sānālaga, Sharkhongna hiyākha ngachonkahaiya church wui avava avā akha sāda nganaokhami chi theilaga i tarākha ningshi mashotmi, mikhareklaga hāngkharek tuila maningmana. Kha kachangkhat shokda khaleiya khararchan chiwui athishurda ina ishi Sharkhong church li kachungkha thāda ningkashi miya. Chieina, aja centenary kharā atam hili, zingkum shākha kaoda aja church wui pastor bing kala church wui delegate eina rāda khaleibing saikora nathumna yanglaga ya chong da phaningda leira. Nathumna rāmida khalei hi theilaga ya ringphālāka. Ringphāi. Iramwui church wui khararchanna makasāla maleisāmara, sāserda leira. Aja shokda khaleila makasāla malei, ina mahāngshoklala sāmara. Chieina, aja iya khangatei apongla mamatuimara, ina shokda khaleiya church wui mirin, Vareshi kasāwui mirin, church khipān rampānwui mirin, apong saikora phaninglaga, Varivarana ithumwui church li kathāda ngarānhaida leikhala kaji phaninglaga, ithumva Womong thei eina phangna 1919 li lairik tamphoka. 1919, 1920, zingkum khani ani class 2 pass sālaga, o phangna Shomdali class 3 shokdamei, class 3 li o Mongtheina Ukhrulli sangdamei. Chiwui, hi okathuiwui education samphang khavai pheikar chi chithāda haophokmanlaga, aniwui eina Vareshi kaho hi hithāda samphang papamei. Chi 1919 wui education chi ara aja 2022 rākahai tharan aphung khuwui education system hi kala school hi kathāda leikhala kaji phaninglaga sheshikahai thāda thei. 1919 eina thuilaga 1922 chili school lingkai, chiwui thili rāshimānlui. Athumna 1930 rā tharanli private school na lingka leishi, masā, paralyze sālui, masāpaina 1940 atamli leishida, Tandre, Dora, Maichin hi zanglaga, o, iram awungana school malingka kha masāpaimara da school lingka leishi. Lairik katamnaobing, ojābing, hada machukna akha leiluihaida, chilila paralyze sāluishit thao. Chithāda ara lairik matamkha masāpaida ngayiramli pamda leilakha Baptist mibingna Vareshibinga awor matamkha masāpaimara da school haophokli. Vareshibingna, government na ngahomkhui phungra da church na kathānabing ngahomlaga, ai, hangvanaobingna ai da, nawui recommend khamilu da hangvapa chili po china mamingaimana jao, Vareshibingli maleishinok thuda. Chithāda paralyze sāman sāmanlaga naolāk eina 1960, 55, 56 wui alungli government school Tengnoupal ojā khalatkahai, ojā ya, ishi Tengnoupal Shethere ojā khalatkahai apam hi rālaga ojā rāsai. Then hithāda khawui development paralyze kasā, dharma rinli chithākha hithāda paralyze sālaga church wui mirin hithāda okthuirai. Then hikathā church wui, khawui mirin, khapan rampanwui mirin hi phaninglaga iram church wui vang aja ni centenary mayonhaowa da nathumna ringphāra. Iram church la ara centenary mayonhaira da phaningna centenary wui kupkahaiwui thili chiwui consequence pa chi, result pa chi kathāda vāshok sānikhala matheimana. Kha Varivarana somida aja leida khaleiya church wui mirin hithāda maleichingla phākhameiya. Kala Varivarana somida aworthuno, kala church wui mirinna phākhamei mirin chili kharinga church la ngasāngasaktuno. Kala nathumna seihā sākhami manga eina church hi hithāda maleichingla khangacheiya mirin akhala samphangranu da ina hi nathumli pokhangaina. Ina naomeikapta ara i Bible verse akha pāra, ina explain la masāluimara, kha ina pākashok hina i tanghaora. Ina pāki se Galatians chapter 3. Galatians chapter 3 li Galatians na, Galatians hili Paulna kapikahaiya chithi ina teokha pāshokngai. Verse 1 eina 5 eina tangda ina pāga. Mangkhamā Galatian bing, nathumli khipāna kharasangmihaokhala? Nathumwui miktāli Jishu Khristali cross li saokathat, nathum mathālāk eina theikahaina. Hi hānglu, Varewui manglā hi ain khamayon eina paokaphā, pao mathālāk eina theikhuira. Hi hānglu, Varewui manglā hi ain khamayon eina ka pao khamathā sālaga shitkasang eina samkaphang khala? Kathāda hiyākha mangmakhala? Varewui manglā eina haophoklaga na khalattawui pangshap eina thangkahaila? Nathumna theikakhui chi aremla? Maningmana, Varena manglā sangmida masāmikharar ot kasā chi ain khamayonwui vangla, chiakha paokaphāli shitkasangwui vang khala? Ina hi pālaga, iram church wui mirin chi phaninglaga, Varivarana ithumwui church wui vang, mangkhamā church sāda okthuida khalei mirin phaninglaga, phākhameiya church ngasāranu. Rāda khaleiya pastor bing, church wui khararnaobing, ngaleiwui mirin, church wui mirin phaninglaga, nathumna wuklungli chara tālaga ithumwui church wui vang seihā sāmilu. Ina tarākha mangmara, ina hāngki kaji china khangazang sāuka, ningshilāk haira. Aja ithumwui church li hiwui centenary rāzangda khalei hi, hili rāda khaleiya kathānabingla, society kathānabingla, iramwui church hiwui rāda khalei hina nathumwui kaphā kazat kashi khala akhava nathumwui wuklungli theikahaiya leira. Aram church li rālaga centenary mayu khamayonli vālaga chithāi chi nathumwui wuklungli akhava leikahaina. Zat kashi mavā kachung leiakha ithumwui church wui vang pheomilu. Kha nathumna apam hi rālaga mathālāk kahaiya, kala tamkhui kapai leisākha chi nathum rāda khaleiya church bing chiwui vang kankhanāla ngasāranu. Ningshilāk haira, ina hina iwui khangazana sāuka. Reverend Ramreingam Ngalung, Ojā Lungmi Ahum. Ani khanili ningshilāk haira, leikashi tui, katom khami tui, kala thotchan eina ithumli hāngchitheimi kahai chiwui vang. Naniwui ministry kala ot mangā kakhui saikora khamahai sokhami ngasāranu, kala mi kachungkhawui vang sokhami ngasālākranu kaji hi hāngkhangaina. Ithum ngazinwui khokharum hi pung 6li haophokra. Ngazinwui program hi kateokha highlight sāmiga, choir seat hi Thoyee Baptist Church na pammira. Kala matuimi hi ithumwui angathorwui speaker, Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA na ithumli paokaphā hi khuirāmiluishitra. Kala aja ngashunwui program li sharuk khuimi kahai saikorali ningshishi haira chi hāngluishitda lei. Ara ithumna kakup laa sāda KKL number 491 hi ithum katongana nganingkālaga sāngarumsa, kala kakup seihā hi Ojā Zion Phungshok, Associate Pastor, Sinakeithei Baptist Church na seihā sālaga ithum ngashun program hi kupsangra. Khangachangwui kasākha, yaruina kui mashun zangda leilaga ina seihā sāga. Aphung Baptist Church phāshokmiya Kasā Akhava Varivarā, aja Aphung Baptist Church na zingkum shākha kākahaiwui nitrei mayonda, Varivarā ngashun shongwui program singkā mamanda kupkazang atamla samphanghaira ko. Varivarā, Aphung Baptist Church hili, Varivarā, program hithāda khamayon hi eina, zingkum shākha kākashungwui ringkaphā khamayon eina, pheomi kathei, chumi kathei, leishi kathei mataimeida rāshungmiranu. Nawui Manglā Kathara china Varivarā, pemhaida ram hili pheomi kathei, chumi kathei chiwui mangā eina, Varivarā, leishi khangarok khokkha kasā mirinli okthuiranu. Hili Varivarā, leishi thei khangarok khokkha kasāwui vang eina, Varivarā, lanla mataisang ngasakmilu. Lanla mataisangmida Varivarā, Aphung Baptist Church hili, Varivarā, okathuiwui aworranu, kazingramwui aworranu, mataisang ngasakmilu. Varivarā, nawui wungram thāda pamshap khavai vang nana kharā chungmilu, nana kharā zangmilu. Ajawui ngachinwui, ithum hithāda ngashunwui program hithāda khamayon hili, program singkakā hili, nawui lukhamashan, leikashi mangā eina, chingri eina haophoklaga, chingri eina kupsang khamiwui vang, saikora hi Avāva, Anaomayara Manglā Katharawui ming singda ningkashi khamina. Amen. Ithum katongana shim ungmihaila church wui compound chili chā mangarumsa, chā mangarumsa, chili shokmiserlu, ningshinara. Yorlabingli information akha mida lei, yorlabing raimisālu. Soselu, soselu.